Eko naisikdi chini bwswk khum naithok naithok. Norokno ang phunuk tongo naitongdi. Khum barmani Mandobi bubar, Mandobi lota. O khum khai Mandobi lota. Chini nokhla o. Ang nokno phunuk tongo naitongdi. Khum naithok naithok. Bosor kwtalni, bisi kwtalni khum bubar kwtal. Naitongdi ang tei nokno gana phunuk tongo. Tei naidi chini thaipung rok bwswk naithok naithok kaham kaham. Eko thaipung bwthai hao kwrwng thai omo. Yang buchugo basana kwbangma bwthai eko. Joto kasuk yang tongkha. Ni nahadi. Buchuk hoite waisa bai yaphang thuk kwrwngwi thaio chini mo thaipung eko. Thaipung jat kaham. Eko waisa bai ha kwrwngwi thaio mo, ha kwrwngjak eko. Mo orono ha. Waisa bai yang tola tolo yarwng yurwng thaio nahadi. Bwswk naithokma kahama. Eko nahadi bwsap bwsap ma joto hao mang. Bwswk bo tatal kubui saimanya okra chakra rok bwrwisi bura rok samani kok. Tei ha kwrwngwi thaipung thainai rokni bokra no saichung thaisa no chakha hwnkhe a bisingo manwi kaham tongo hwnwi salaio. Ega abono chakha hwnkhe rang puisa don sompoti khalaio hinwi salai ta kubui da ereng da. Aboni bagwi eko nokno phunuk tongo nahadi chini khum kaham kaham. Mandobi lota bubar eko naithok naithok. Bwswk naithok naithok naidi. Kaham kaham eko. Ang nokno phunuk tongo. Norok teibo nugwi manai nai tongdi. Mandobi bubar, Mandobi lota. Gondoras khe bari paithangkha, tao omorok khum kaham kaham wng tongo eko. Nahadi eko bwswk. Ang nokno phunuk tongo, haikhe obo chini bosor kwtalni khum kwtal rok, joto nokno phunuk tongo, thaipung bwthai jat kaham bwswk kothok, thaipung rangchak. Aswkno wng sitwng narwkha, hambai jotono no.